Oliwis, bueno, este es un video para el canal de Dipper. Es un amigo mío desde hace mucho tiempo, desde que tenemos más o menos 5 años, ¿no? Sí. Bueno, hoy vamos a jugar Fernanfloo, el juego de Fernanfloo que todos lo conocen. Bueno, es un juego muy lindo. Bueno, no es lindo, sino que te arroja un montón de cosas. Bueno, vamos a jugar entonces. ¿Qué personaje quieres? Este. A ver, No es este. Ay, corre un poco más rápido. Esto. Vamos a jugar, a ver. Muy bueno, no estás jugando, ¿no? No, no tanto. Pues yo tenía este en mi teléfono, pero no lo desinstalé porque ya me aburrió un poquito, porque aparte me ocupaba mucho espacio. Y bueno, eso. Pongan en los comentarios si quieren que hagan un versus Delfy versus Dipper. Sí. Vamos a ver cómo funciona. Bueno, siempre me toca la caquita, es una mierda. Por eso, el juego es una mierda, literalmente. Porque te tiro mierda. ¿Qué carajo es esto? Ah, ¿te tapa? ¿Sí? Solamente por 10 segundos. Por 10 segundos me cago. Es una mierda entonces eso. Bueno. Ya vengo, no me lo salgo. Estaba por ahí. Estaba contando a ella que solamente los videos pueden durar 15 minutos, no más, porque no me deja, no sé por qué. Salté en vez de... Ay, esta mierda. Hoy es el cumple de mi papi. ¡Feliz cumple, papá! No te vas a escuchar de acá. Está cocinando chorizo, como Fernán. Mi papá le regaló chorizos a Fernán y los usa para tirar. ¿Nunca se preguntaron de dónde saca los chorizos Fernán? Sé que de los bolsillos, pero ¿tanto tiene? Te saca el culo, eso es lo que pasa. Y le forma el chorizo. Ay, Dios. Sí, mirá, del bolsillo lo sacan, si lo ven ahí. Mira, quédate, deja moverte. Salta. Tu bolsillo. No, mira. Tira todo el día. Uy, parece. Bueno, este fue el video de Ferna. A ver qué me toca. Bueno, Mira, de nuevo. Tu mejor puntuación fue 6. Bueno, este fue el video de hoy de Dipper. En realidad, su nombre lo va a decir en el 50 cosas sobre mí. Obviamente lo vas a hacer, ¿no? Vamos a ver cómo sería. Va a decir su nombre en el 50 cosas sobre mí. Van a verlo otro día cuando haga el video. Bueno, eso. Bueno, espero que les haya gustado. Suscríbanse a mi canal que vamos a dejar en la descripción. Me llamo Delfy Beluu y bueno, soy amiga de él hace mucho tiempo y... Desde que nací más o menos. Sí. Y como lo quiero tanto, me deja jugar a esto. Bueno, nos vemos en otro video. Bye bye.